Remarqueɣ tikkelt-agi ma akka ruḥeɣ ɣer tmurt, yiwen uphénomène, init-iyi-d kunwi daɣen ma tṛumarkem-t neɣ ala. Yeɛni ilaq ara ken-iɣaḍ lḥal, d aqeṣṣer ad nettqeṣṣir, kkin ad d-iniɣ kan acu walaɣ. Xedmeɣ aṭas les démarches administratives deg tikkelt-agi, alors souvent, surtout di la poste, ukli, tesɛiḍ la chaîne. Tceggɛeḍ un mandat, ad d-tawiḍ ccak, kda, kda, kda. Après teqqimeḍ ad terreḍ la chaîne akkagini, ad teǧǧeḍ un espace akkagi, win akken i iɛeddan zdat-ik, atan yesɛa ccɣel daxel akked ugici-nni. S teǧǧeḍ akka une distance, 1 lmitr neɣ acu, ad tɛeddan lɣaci zdat-ik. Après lɣaci-nni i ttwehhimeɣ, llan kra qqar-asen amek, normal ad tɛeddiḍ akkagi, kra kini wala walakin. Akked Rebbi 4 mètres carrés d-twalaḍ ara, mačči d-twalaḍ ara zeɛma. Est-ce que lɛibad-agi sont sincères, neɣ ttarran iman-nsen kan akken ttblufin kan bac ad ɛeddin, neɣ llan kra ttarran iman-nsen, llan kra d ṣṣeḥ ur k-id-iwala ara ccɣel, Rebbi k-t-id-iɛac. Llan kra kina wa d aseqsi kan ad seqsiɣ, zeɛma keččini ccɣel ad tzedɣeḍ din, ula deg d aseqsi ad seqsiɣ. Ayɣer zeɛma, c'est bizarre, ẓriḍ neɣ xaṭi? Yiwet la dame même terfa. Nniɣ-as ṣafi kan kina madame, mi ttarǧuɣ dagini, juste pour un renseignement, ṣafi ḥerceɣ ara, tenna-k, ah oui. Tenna-k ur tḥerceḍ ara, juste pour un renseignement, terreḍ la chaîne. Nniɣ-as ad rreɣ la chaîne, mi d-ilḥeq le tour-iw ad ruḥeɣ ad steqsiɣ, parce que ma yella kul yiwen yusa-d pour un renseignement, teǧǧa ad iɛeddi, yezmer ad d-ɛeddin sin, tlata, rebɛa, xemsa, ma ɛeddan-d 10 lɛibad, kul yiwen yesteqsa pendant 2 minutes, aql-i dagi ttarǧuɣ pendant 20 minutes. C'est très simple à comprendre. Donc la distance-nni ma tt-teǧǧeḍ i yiwen, qqaren-as une distance de discrétion. Ḥwaǧeɣ ara ad iẓer yiwen d acu xeddmeɣ deg ugici, neɣ nekkini, je cherche pas à comprendre acu ixeddem yiwen, d virement, ad ixelleṣ aprusi, ad d-yawi ccak. Alors, mi dayen tkalmiḍ akk tɛeddaḍ din ur gic ad d-tafeḍ yiwen deg iciwi-k. Kan qqarent tebɣar. Ama tufiḍ-d yiwen deg urebbi-k i d-iṭṭiligi. Acu txeddmeḍ dagi, win ɣef lɛeslama-inek, ruḥ aẓ akin. Ih, ad k-d-yefk numéro de CCP, ad k-yini dicter-d numéro de CCP-inek, ẓriɣ ara kini ad txellṣeḍ aprusi, ceggeɛ idrimen. Bɣiɣ ad ẓren nekkini medden numéro de CCP-inu, neɣ ad iẓer yiwen, d ccɣel-iw. Comme nekkini, j'ai pas besoin ad ẓreɣ acu txeddmeḍ dina di la poste. Donc, ǧǧi ciṭ, ma ǧǧiɣ ciṭuḥ la distance-nni, mačči bac ad d-tɛeddiḍ keččini. Tu n'es pas obligé ad tlesqeḍ win akken i yellan deg ugici. Est-ce que tewɛer tagi ad tt-tfehmeḍ neɣ xaṭi? Tagini, wellah, si les gens gar-asen kan qui peuvent s'organiser, l'administration tezmer ad texdem.